الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ваъза башлангъанча, къардашлар, муна, Таваккалов Сапиулладан къалгъан Магьаммат, Магьамматдан къалгъан яш. Ну, Эрпелиде гелин къоша къарагъанда, таныйдыр муну тайпасы. Шолар туснакъгъа тюшюп, туснакъда да авруп, къысгъача айтгъан заманда шулай тилей, йылай амалсыз о къатын гиши, кёмек этигиз сагъа деп, болагъанлар этерсиз дагъы. Чыгъагъанда мунда бириси болар, яшлар, уллу бий бармы, ким бар шунда? Бизин яшлар бола, къайсы буса бириси токътар. Къардашлар, Аллагь буюрса, бугюнгю ваъза болажакъ бизге гелеген бу Рамазан айны ахырыны гьакъындан. Аввалда биз айтып гетген эдик, къардашлар, бу Рамазан айны ахыры инсанны عتق من النار, жагьаннемден къутулмакъ. Эгер Рамазан айны ахыры. Озокъда, бу кёбюсю геледир бу Рамазан айны сыйлагъанлагъа, гьюрметлегенлеге, таравигьни бары да затын юрютгенлеге, къардашлар. Рамазан ай, къарагъыз, гетип, гетип тура, нече халкъ бар. Этме, яш. Этме. Нече ай зат бар, къардашлар. Масала, 20, 30, 40, 50 Рамазан айны йибергенлер де бар. Бар гьали янгы бир керен, эки керен, уьч керен Рамазан айны. Ону учун Рамазан айгъа етишип, Рамазан айныкин гьар заман алып турмакъ, къардашлар, уллу рагьмат. Ону учун шариатда вообще гьар заманда макътала ким? Оьмюрю узакъ болуп, оьмюрю узакъ болуп, ибадаты кёп болгъан адам, шо адам гьар заман макътала. Неге тюгюл эсе, къыямат гюн болгъан заманда адамны ишине гёре бережек даражаны. Ону учун бир адам 100 керен Рамазан айгъа ёлукъгъан, масала, 50 керен Рамазан айгъа ёлукъуп таравигьге юрюгенде, онуки башгъамы? Гьамса 10 керен Рамазан айгъа юрюген, къара, нече башгъалыгъы болажакъ, къардаш. Ону учун Рамазан айгъа тилеме тарыкъ етишмек учун, Рамазан айгъа гелген заманда гьюрметин сакълама тарыкъ. Эки агъа-ини яза, къардашлар, китапда. Бирисин яза, бир эки йыл алда оьле бириси. Бирисинден эсе, о адам оьлюп, булай, биревню къолундан оьле, шагьит болуп оьле. Бугъар уллу даража бар. Экинчиси, эки йыллардан сонг гечинген, къардашлар. Бир уллу адамгъа, бир шайых адамгъа гёрюне, къардашлар, о артда оьлгени ондан эсе артыкъ, шагьитден де артыкъ. Ба, бу шагьитлер артыкъ тюгюлмю деген заманда, ба, бу оьлген сонг бу Рамазан айгъа гелмедими? Нече жуманы къылды бу, нече намаз къылды, къара, гьар зат инсанны даражасын гётере. Ону учун, къардашлар, Рамазан айгъа гелип, гьюрметлеп оьтгермек, къардашлар, о гьар адамны сююнчю. Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассаламны, ораза тутгъан адам эки керен сююнежек деген Пайхаммар, алейгьиссалату вассалам. Расулуллагьны бары да сёзю гьакъ, къардашлар. Биринчи сёзю не затдыр? Эсиме гелмей, сююнмеген адам болмайдыр оразаны чагъына. Къара, Расулуллагьны биринчи сёзю гьакъ. Экинчиси де, Аллагьны алдында сююнежексиз деп айтагъан сёзю де, къардашлар, шек ёкъдур. Къардашлар, Расулуллагьны сёзю гьакъ. Иншааллагь, оразаны тутгъанлар, мунда дюньяда бир сююнлюк, экинчи сююнюбюзню, Аллагь буюрса, ахыратда гёрежекбиз, я Аллагь. Тутгъан оразаларыбызны, я Аллагь, этген этежек сагьларыгъызны, вообще этген булай садагъаларыгъызны, быйыл артыкъ садагъа этдирдим мен сизин, къардашлар. Барын да Аллагьу Таала бирисин де кемитмей, минг-минглей артдыртып къайтар сизге барын да, я Аллагь. Бу геле, къардашлар, бизге сагьны гьакъындан. Сагь да, къардашлар, Рамазан ай булан бирче байлавлу болуп гелген зат. صدقة الفطر طهرة للصائم من اللغو والرفث. Инсанны оразасын биревню артында сёйлеп къойду буса, яда буса нас сёзлер айтып къойду буса оразаны ичинде, шоланы барын да чаягъан затдыр, къардашлар, бизге гелеген бу сагь. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам Мадинагъа гёчюп, экинчи йыл, бу байрам гелгенчеге эки гюн алда борч болгъан, къардашлар, бу сагь. Сагь чыгъадыр, къардашлар, гиччиси, уллусу, башгъа тюгюл, любой адамдан сагь чыкъма тарыкъ. Пайхаммар гьадиси: «أغنوهم عن ذل السؤال في هذا اليوم». Сиз о пакъырланы шо байрам гюн тилемесин олар. Сиз олагъа беригиз. Олар тилевден, затдан зат этсин, ошакъларын оьзлер ашасын деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам. Дагъы да, къардашлар, бу сагь байлавлудур, именно бизин Рамазан ай оразабызгъа байлавлудур. صوم رمضان معلق بين السماء والأرض لا يرفع إلا بزكاة الفطر. Инсанны шу сагьын бермей туруп, Рамазан ай гётерилмейдир. Рамазан инсан этген ибадаты гётерилмейдир деп Аллагьу Таала айта. Ону учун сагьны чыгъармай къоймагъа биревге де ярамай. Эгер армияда тюменни онда-мунда унутуп бир зат къалгъан буса, тёлеп чыгъарма тарыкъ, къардаш. Бир йыл, эки йыл, нече йыл къойгъан буса, тёлеп чыгъарма тарыкъ. Закат, къардашлар, закат дегенде сагьны айтаман да. Сагьны чыгъарма борч, къардашлар. Кимге? Оьзюне, оьзюню агьлуларына бир гюнге, бир суткагъа ашамагъа, гюндюз, гече, эки, шу бир сутка ашама чагъы бар адам борч бола, къардашлар, сагьны чыгъармагъа. Сагьны чыгъарыр, къардашлар. Эгер атасы осал буса, атасындан чыгъартар. Ну, ишлемей уже, масала, уллу адамлар буса. Яда буса атасы балаларына, гьали касбу юрютме башламагъан, олардан чыгъарар, агьлусундан чыгъарар. Къуллукъчусу бар буса, ашгъа тутгъан къуллукъчусундан чыгъарар. Чыгъажакъ, къардашлар, бир сагь. Гьар адамдан бир сагь. Бир сагьны, къардашлар, китапларда бар. 2 кило 400 грамм деп де бар. 2 кило 751 грамм. Ону учун граммланы оьлчеп, о заманда такърибан, ювукъ, ну, шулай. Ону учун бираз аз болма бола, бираз кёп болма бола. Китапларда айта, къардашлар, бир айтылынгъан затдан аз-кёп этсин граммланы. Неге? Ону ичинде чанг болма бола, бир башгъа чёп болма бола, башгъа зат болма бола. Шо затлар шогъар гирмесин, сени къыямат гюн болгъан заманда шо зат кемит бергенсен, масала, сагьын деп айтмасын. Ону учун биз кёбюсю айтып къоябыз 3 кило. 200 граммлары шону садагъа болуп къала. 3 килону, Аллагь буюрса, чыгъартажакъбыз сагь гьар адам башдан. Акъчасыны гьакъындан, къардашлар, гьали кёплер бар, шу будай бермей, акъчасын берип къойса ярамаймы деп. Ярай, къардашлар, о да бир енгиллик. Бизин мазгьабда будайны гёрсетген, Абу Гьанифа мазгьабында акъчасын гёрсетген, къардашлар. Ону учун инженерлер бар буса, мен ону заранее айны башында да айтылгъан эди бу. Гьали айтабыз, гьали де заман бар. Тек берсегиз, оьзюню кююне юрютесиз. Узуру ёкъ буса, причинасыз, гьар мазгьабгъа атыла турма яхшы тюгюл. Болма сюймей бусагъыз, башгъа акъча чыгъарсагъыз да, огъар да шариат башгъа урушмай. Ону учун сюегенлер акъча чыгъарып къойма ярай. Гьали 12 манат ярымдан, лап багьасын алсагъыз, 12 манат, 13 манатдан бир будай. Ону учун 3 килону алса, башы 35 манатлар. 35, 40 манат. Шонда бираз артыкъ этип, 40 манат, 45, 50 манат этип берип къойсагъыз, шо да артыгъы садагъа болуп къалажакъ, къардашлар. Бола туруп оьзюгюзню шу бизин мазгьабны оьзюню лап кюю, затны бир, гьали юртларда гьали де ярай, тавугъу бар. Тавукъ болмаса, уьйде бир зат да ёкъ буса да, тавугъу бар адамгъа сатып боласан будайны. Ону учун, о не этейим деп айтгъан учун, олай кёп зат бар, олай ташлама ярамай. Шагьарларда англашыла, секцияны ичинде не этсе, ону дисциплина, ону болмай бир зат этип. Онда гьатта акъча беригиз деп айта онда имамлар. Амма бизде бола туруп, къардашлар, оьзюню кююн юрютсегиз яхшы. Борч бола, къардашлар, кимге? Бусурман адамгъа, капир адамгъа борч тюгюл. Сонг да борч бола Рамазан айда бир гесегине сама етишген адам. Масала, нечик? Масала, бизде, Аллагь буюрса, четверг гюн байрам болажакъ, Аллагь буюрса. Гьали гелеген четверг гюн байрам. Иншааллагь. Среда гюн уллу гече. Среда гюн, арба гюн уллу гече, масала, сагьат 8-де ачыла буса ораза, ахырынчы гюн, ораза ачылагъан гюн. Шо 8-ден сонг эгер яш тувса, шо яшдан сагь чыкъмай. 8 болгъанча 7-де, 7-де, къара, алдында, бир сагьат алда, аз заман шу Рамазан гьали битмеген. 5 минут къалып тура, масала. Яшынг тувуп къалса, звонить эте больницадан, олар яшынг тувгъан деп айтып, атасы шо яшдан чыгъарма тарыкъ. Къара, Рамазан айгъа да, Шаввал айгъа да шу етишген адам болма тарыкъ. Яда буса Рамазан айны ичинде бирев оьлюп къалса, шондан да сагь чыкъмай. Неге? Рамазан ай битген эди о адам. Амма шо ахшам, среда гюн ахшам, сагьат 8-ден, масала, 8 битип, ораза ачып оьлюп къалса бир адам, къара, Рамазан айгъа етишди ва Шаввалгъа да етишди. Шо адам оьлсе де, шону къалгъан уланы, къатыны, ким бар буса, шо адамына чыгъарма тарыкъ сагь шондан. Къысгъача айтгъан заманда, Рамазан айгъа да, Шаввал айгъа да, шу гесегин, шу ахырынчы гесегине етишген адамгъа да борч, къардашлар, сагьны чыгъармагъа. Капирге борч, къардашлар, чыгъармагъа, эгер бусурман къуллукъчулар бар буса, ашгъа тутгъан, ашгъа ишлетеген бусурманлар бар буса, масала, шолардан чыгъармагъа капирге борч. Масала, капирге борч дегенде сюйген зат эте о адам, о имам болсун, яда, масала, гьаким болсун, огъар, эй, чыгъар олардан деп, олардан чыгъарта да ону. Ярай, къардашлар, бугюн бу сагь чыгъарып къойса ярай. Алгъасайгъан адам бар буса, гетеген адам бар буса, шо гюн деп айланмай сюймей адам, бугюн бу сагь чалтлыкъ деген сёз къошула биргине бир. Мен этдим быйылгъы Рамазан айны сагьын чыгъармагъа чалтлыкъ этип. Фарз, Аллагьу акбар. Биз чыгъартагъанда, къардашлар, атасы чыгъарып къоя ожагъындан. Масала, айтабыз, тек бизде гьар заман юрютебиз биз нечик, яшланы къолуна тутуп уьйретебиз биз яшланы. Амма ихтиярынг бар сени, яшлар бары да уьйде тура, оьзюнг барындан да чыгъарып къойма ихтиярынг бар. Масала, беш адам бар буса, 15 килону тутдунг, менден де, мени ожагъымдан да сагь чыгъарма фарз, Аллагьу акбар десегиз, саналып къала, къардашлар. Амма биз уьйретебиз яшланы, неге? Бираз шо затны билсин, ответственный болсун, гёрсюн. Неге, атасы болмаса да оьзю уьйренсин шогъар деп айтып, сагьны къолуна тутдуртуп, яшгъа негет этдиртип чыгъартабыз, къардашлар. Уьйренсин учун, англашыла чы, уьйренсин учун. Амма бир адам, мен олай айтмай оьзюм чыгъарып къойдум десе, шо шариат къайда да ярай олай. Сагьны, къардашлар, карагьат вакътиси бар, ярайгъан вакътиси бар, яхшы вакътиси бар, гьарам вакътиси бар. Лап да бу ярайгъан вакътиси муна бугюн бу сагьатда ярай. Аввалындан башлап чыгъарып къойма ярай. Борч вакътиси, къардашлар, шо Рамазан ай битгендокъ гече. Рамазан ай ораза ачды, ахырынчы гюн битди. Шо гюн борч бола, къардашлар. Лап макъталгъан гюню байрам намазгъа гелгенчеге алып торбангны да, ёлда гелеген заманда шо пакъыргъа берип гелмек лап да сыйлы даража. Сагьны бергенинг бир, сююнгенинг эки, вакътиси де лап сыйлы вакъти. Карагьат бола, къардашлар, намаздан сонг оьлешмеге карагьат бола. Ну, карагьат буса да къойма ярамай, беришме тарыкъ. Байрам гюн уже гюн батгъандан сонг, маркачдан сонг бермеге уже гьарам. Уже тёлевге гире, гюнагьны къазандыгъыз, къардашлар. Шону учун да, къардашлар, биз межитге акелип къоя, къардашлар. Межитге акелмегиз, муну оьлешегенлерибиз ёкъ. Бизин, масала, юрт уллу, ону учун муна жыябыз, толлар жыйыла. Ону учун гьар ким, гьар ким оьз башыгъызгъа къарап, мискин бола, пакъыр бола, шо адамгъа оьзюгюз етишдиригиз. Сиз муна торбагъызны саласыз, онда биз пока, может, гёрсек чи, апарып беребиз. Гёрмей къалып къалса, сизин сагьыгъыз межитге берсин деген зат тюгюл чю. Пакъыр инсан берме тарыкъ, инсан. Къардашлар, сагьны гиши юртгъа чыгъармагъа ярамай. Масала, тёбеге, Алмалыгъа, онда шагьаргъа, онда алардан мунда чыгъарма ярамай. Шолай болгъан заманда бизин эгер къардашларыбыз бар буса, армияда, Тюменде, онда йыракъда къардашларыбыз бар буса, олар, масала, туснакъда болсун, бу телефондан сёйлеп, уьйдегилеге вакил этип къойгъан учун саналмай. Неге? О адам къайда буса, шонда чыкъма тарыкъ. Армияда буса, оьзюню бир 40-50 манаты, может, ёкъ тюгюлдюр, бардыр. Оьзюню бусурман къардашлары бар буса, дагъыстанлы ким болса да, мен сагьым сагъа бердим, о да оьзюне бере, шо алыш-бериш этип къойса да, сагьдан къутулуп къала. Эгер бажарылмаса, гелген заманда тёлеп чыгъарып къояжакъ. Сиз сагьны гьакъындан соравларыгъызны онгарып туругъуз, къардашлар. Сагьны береген заманда, къардашлар, сюннет бола, шо сегиз де айтылгъан адамгъа, эгер бар буса, барысы да сегиз де адамгъа бермеге сюннет бола. Ёкъ буса, къардашлар, хотя бы уьчюсюн излеме тарыкъ. Тек биревге сагьны берип къойса да, шо апарып сагьын уьч бёлмейли, уьч бёлмек лап яхшысы. Амма биревге апарып берип къойсанг да, сен сагь берген саналасан, къардашлар. Сегиз де адам, къардашлар, пакъыр, мискин, шо сагьны оьлешегенлер, янгы бусурман болгъанлар, къуллар, борчгъа гиргенлер, къазават агьлю и ёлавчулар. Шу сегиз де адам къарап, излеп, сегиз де адамгъа бермек яхшы, къардашлар. Пакъыр адам, айтып гетгендей, кёп болмай. Кимдир о? Ол пакъыр адам, къардашлар, огъар 100 манат тарыкъ ашамагъа, гюнге 100 манат гете, масала, 30 манат тюгюл къазанмай, къара, яртысындан да аз къазана. О адам пакъыр адам. Гьатта касбусу бар буса да. Мискин адам кимдир? Огъар 100 манат тарыкъ ашамагъа, 70-80 манат тюгюл къазанмай. Ну, шонда толу къазанмай. Шо адам да мискин, къардашлар, шогъар да тие, къардашлар, сагь. Сонг бу закат уьлешегенлер ёкъ бизде. Янгы бусурман болгъанлар, бизин яшлар, гелинлер акелип къоя орус якъдан, янгы бусурман болгъан, къардашлар. Шолагъа да бермеге тийишли. Неге тюгюл эсе, оланы, ну, къара, ислам яхшы, исламгъа гелсин, ушатсын деп айтып, шолагъа тийишли, къардашлар. къуллар ёкъ бизде, борчгъа гиргенлер. Бир тойдан болсун, гьарамгъа тюгюл, бир затдан болсун, бир гьалалдан, ондан, мундан борчгъа гирген адамлар бар буса, сиз билеген, шогъар да закат сагь тие, къардашлар. Къазаватчы агьлулар да ёкъ бизде. Ёлавчу, сапаргъа гетип баргъан адам эгер ёлукъса сагъа, сагь береген вакътинде, шогъар да тийишли магь деп, шогъар сени сагьынгны берип къоясан. Сонг да, къардашлар, гьарам бола. Масала, гёчюрме ярамай деп айтдыкъ. Эгер юртну ичинде бар да бай буса, биревге тийиш тюгюл, масала. Бары да халкъ бай. Кимге бересен? Ону о заманда узру болса, гёчюрмеге ярата, къардашлар. Узру ёкъ буса, гёчюрмеге гьарам деп языла китапларда сени сагьынгны. Береген заманда, къардашлар, сагьны капирге тиймей, къулгъа тиймей, яшгъа тиймей, жинли адамгъа тиймей, шуланы адамланы только валилерине бережексен сагьны. Акъчасын болсун, будайын болсун. Неге, яш алып ташлар, может, ол бир салып бир не сюетер. Ону учун ол булар малик болмай, бу еси болуп болмай булар затгъа, берген малгъа. Ону учун буланы валилерине, атасына, анасына, ким бар буса, бериле, къардашлар. Бай адамгъа да тиймей сагь, бай адамгъа да тиймей. Ну, ач оьктемге де тиймей, къардашлар. Ач оьктем кимдир? Ёкъ бир заты да. Ну, берген заманда мен пакъыр тюгюлмен, юреги оьзюнден уллу юреги, магъа тиймесин. О адамгъа бермегиз. Кёп сюегенлер затны, будайны сюегенлер кёп бар. Ону учун сюегенлеге беригиз, къардашлар. Сонг да гьарам бола, къардашлар, хасокъда оьзюгер. Гьали бизде нечикдир? Масала, мунда бир-бирде биревлер алып геле, масала, пакъырлагъа деп будай, не билейим, ун береген кюю бола. Масала, 30 къап тюшген эди гьалалде, югъарыда. 30 къапны биз пайлап минг этип болмай чы, 30 адамгъа тие. Болгъанча халкъгъа уьлешди, къардашлар. Тийиш тюгюл эди, магъа да бер, о зат, бу клубда уьлешеген затны йимик, магъа да бер, магъа да бер деп, ону учун кёбюсю тийишли тюгюл адамгъа, къардашлар, алмагъа да ярамай. Сонг да сагьны да берме ярамай, къардашлар. Шу сен сагьны бергенокъ, шо билесен, шо дазыкъгъа харжламай. Масала, алкаш, яда буса бир яман адам, яда буса сени акъчанг харжлажакъ только асси ишге, гьарамгъа харжлажакъ. Шо адамгъа да сени сагьынг бермеге ярамай, къардашлар. Къардашлар, биз айтып гетдик, среда гюн, гелеген среда, Аллагь буюрса, болажакъ уллу гече. Вторник гюн уже бите таравигьлер. Таравигьлени гьакъындан да, къардашлар, сиз таравигьлени гьакъындан, 30 гюн ким таравигь намаз къылса, китапларда языла, Аллагьны разилигин тюбюне адам. Аллагьдан, къардашлар, малайиклер айтар шо адамгъа: «Гьали энни сени бары да ишинг янгырылды, гюнагьлардан да чайылдынг, бары да савап ишинг де къазандынг, гьали эннигиси янгыдан савап ишлер эт», — деп айтадыр, къардашлар. «Аллагь сенден рази болду», — деп айтадыр. Ону учун Аллагь рази болмакъдан дагъы уллу даража, дагъы уллу зат ёкъ. Неге, Аллагь рази болса, сагъа женнет, Аллагь рази болса, сагъа баракат, бары да зат шону ичинде, къардаш. Аллагь рази этмек. Ону учун таравигьлеге юрюмек, гьали бираз сел бола тура, къайтып геле тура, ону учун таравигьлер артда, лап артда къалды. Ону учун къазаныгъыз, къардашлар, таравигьлени унутмагъыз. Таравигьлени ахырынчы гюню болажакъ вторник гюн. Мен неге булай уверенно айтаман, къардашлар? Неге тюгюл эсе, гелеген среда гюн, муна гьали шу ахырынчы гюн деп айтаман, эртен сагьат 2-де ай тува, эртен. Ону учун савлай гюн де бар, ону учун жума гюнге чыгъып битмежек. Жума гюнге чыгъып битмежек. Ону учун четверг гюн болажакъ. Ну, чыкъса, онда айтмай къояйыкъ. Эгер чыгъып къалса, долмаланы ташлажакъсыз холодильникге, Аллагь буюрса. Чыкъмас деп эсимизге геле. Ону учун среда гюн железно барыгъыз да барасыз зияратгъа, уллуланы уьстюне барына барасыз. Вторник гюн де, Аллагь буюрса, битдиртежекбиз. Неге тюгюл эсе, шолай эркин гелеген саялгъа бизин арты. Ахыры, Аллагь буюрса, бары да бир болажакъ къарагъанда. 29-дан гелип къалажакъ дагъы. Байрам намаз, Аллагь буюрса, эртен сагьат 6-гъа ярымда бола, где-то бир 7-ге жыйылажакъбыз. Четверг гюн эртен сагьат 7-ге. 8-ге ярымда да башланажакъ, Аллагь буюрса, намаз. Англашыла чы, четверг гюн эртен сагьат 7-де жыйылажакъбыз. 8-ге ярымларда рабочий замандан, Аллагь буюрса, къылынажакъ байрам намаз. Четверг гюн, Аллагь буюрса. Сагьны гьакъындан соравларыгъыз бар буса, берме ихтияр бар. 30 гюн гьакъындан, айны гьакъындан, бу бусурман айы геле 29, 30, 29, 30. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам гьадиси бар. О агьлуларына къыйышмагъан заманда, ну, бираз шайтан гирген заманда Пайхаммар айтгъан алейгьиссалату вассалам: «30 гюн мен сизин», ну, 30 деп айтмагъан, «бир ай мен сизин къыйыгъызгъа гелмежекмен», — деген Пайхаммар. Гьар сёзюн тергей, санай болгъан къатынлар. Санай, санай. 29 гюн гелген заманда гирген ожагъына. Бу айтгъан: «Я Расулаллагь, сен чи бир ай деп айтдынг». Бу айтгъан: «Ай, бусурман ай, 29 да геле, 30 да геле», — деп айтгъан. Ону учун 29 гелсе де, шо ай, къардашлар. Ону учун 30 гюн тутмакъ тарыкъ деген зат ёкъ. Бир ай тутсун деп айта. Бусурман айындан бир ай нечедир? 29 яда 30. Ону учун сиз бир ай тутгъансыз, бир гюнюгюз де ашалмагъансыз. Мадрасагъа сагьны бермеге ярай, эгер онда охуйгъанлар бар буса. Масала, яшап турагъанлар бар буса. Амма булай, бизде йимик гелди гетди, гелди гетди. Ону учун онда ашайгъанлар ёкъ. Ону учун беригиз ону бир адамгъа. Шу сен билеген Агьмат, Магьаммат, шу беригиз шогъар. Ону учун мадраса мунда яшап, ашап турагъанлар болгъан буса, сиз бережегигиз, ну, пакъырлар, яшлар, муталимлер, олар ашажакъ. Амма гьали берсегиз, тем более о гюнлер каникулларда болажакъ къарагъанда, эки-уьч гюнге, о сизин берген сагьыгъыз ону мадрасада къалып къалажакъ. Ону учун сиз беригиз шу палан адамгъа, оьзю личный. Межитге де берилмей, айтып гетдик шолай. Сонг да бизин, дальше, агъай. 330. Къардашлар, гьали жыйыла, къардашлар, гьали бу Русланны къабы гьали ябылмагъан, къардашлар. Русланны къабы гьали ачылгъан. Ону учун гьали бере, дагъы да бере, Аллагь рази болсун сизге. 330-гъа чыгъып да, бир де банкгъа берген билемиз? Банкгъа перечислить этген билемиз, нече экен? Банкгъа да этген бирев, тек билмейбиз нече экенин. 10-му, 50-ми, ону да билмейбиз. Онда да бар бир адам банкгъа йиберемен деп йиберген, онда да 10 болуп къалса, лап азы, менден артда къалмагъыз деп айтгъан, лап азы 10 болуп къалса да, 340 минг манат дагъы. Ону учун гьали дёрт-беш гюнюгюз бар, къардашлар, бермегенлер бар буса, тез берип, берип, къабын яптырыгъыз Русланны. Дагъы ёкъ буса англашылмагъан зат, шунда ваъзабызны битиребиз. Вассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.